Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera para pelajar EPPA 3053. Ya, berikut adalah merupakan penerangan ya bagi kuliah yang ke-6 ya, yakni pengekosan standard bahagian 2 bertajuk variance campuran dan output. Okey, slide yang akan diliputi adalah daripada slide 1 sehingga slide 31. Material mix variance ya ataupun variance campuran bahan lah ya. Okay. Standard mix shows the proportion of a material that we expect to use in a given mix. Ya, jadi standard mix ni adalah merupakan campuran standard. Kalaulah campuran standard itu merujuk pada campuran standard bahan, so kita tengoklah apa output yang kita nak keluarkan. Katakanlah kita nak membakar kek. Ya, jadi output kita adalah kek. Bahan-bahan yang diperlukan, kita ada katakan telur, kita ada tepung, kita ada mentega, of course lah, kita ada lain-lain lah, gula dan sebagainya. Katakan kita fokus pada 3 ni saja. Okey. Jadi mengikut standard kita kata, oh, telur kena masuk 3 biji, tepung kena masuk 500 gram, mentega kena masuk 1 cup contohnya. So ini adalah ketetapan dalam standard. Tapi bila sampai kepada actual, ya, sebenar, mungkin akan berubah. Contohnya telur yang dalam standard kata telur grade A, cari tak jumpa grade A, kita beli grade B. Jadi bila grade B instead of 3 biji telur kita dah terpaksa guna 4. Ya, lepas tu tepung okeylah, semua okey, tapi tertumpah, so dah guna lebih. Ya, margarin banyak lekat dekat tudung contohnya, ya. So dah kurang ya kita pakai. So jadi ada perbezaan di situ. So kalaulah katakan dalam standard mengatakan bahawa nisbah ya penggunaan input ni adalah telur 30%, tepung 40%, margarin 30%. Itu kadar penggunaan standard katakan. Tapi bila sampai kepada actual, telur dah guna lebih. So telur dah jadi 40%. Ya, so mungkin tepung kekal samalah katakan, ya. Margarin dah kurang ya sebab terlekat dekat tudung, lupa nak ambil ya. Okey. So kita jadi maknanya dari segi actual dah jadi 40 30 ya, 30. So dah lari kat situ. Okey. So sepatutnya 30 40 30, so ni dah jadi 40 30 30, something like that lah ya. So whatever it is, maknanya terdapat perbezaan di antara campuran ya standard dan juga campuran sebenar. So itu sebenarnya yang kita nak ukur. Okay. Now campuran standard dan campuran sebenar ni bukan sahaja merujuk pada material, tetapi juga ya boleh kita kira untuk tenaga pekerja. So contohnya kalaulah maknanya melibatkan buruh langsung untuk membakar, so kita ada buruh langsung yang terlibat dalam mencampurkan adunan. Kemudian kita ada buruh langsung yang terlibat dalam prep untuk membakar. Ya, maknanya preparation untuk membakar. So dalam standard kata, oh, untuk mencampur adunan 30 minit. Ya, untuk prep sebelum bakar adalah 10 minit. Itu adalah merupakan standard mix. Ya, standard mix yang diukur melalui jam buruh langsung. Ya. Jadi kita katakan 30 minit dengan 10 minit. So kita carilah nisbah dia. Tapi bila sampai kepada keadaan sebenar, kita dapati bahawa yang prep ni dah ambil masa lama. So bila yang prep ni dah ambil masa lama, so dari segi nisbah 100%, ya, maknanya dah lari. Ya, so contohnya kalau sebelum ni it should be say 70-30. Ya, 70% masa jam standard untuk membancuh ya adunan, 30% adalah untuk prep ya sebelum bakar. Tapi bila sampai pada actual mungkin dia dah terlebih. So dah terlebih dah jadi 40% untuk prep. So bila dah jadi 40%, maknanya 60% lagi adalah merupakan adunan. So membancuh adunan. So jadi maknanya dah lari ya nisbah campuran itu tadi dari segi jam masa, the total time spent ya untuk membancuh adunan dan juga untuk preparation for baking.
Okay, itu maksud dia lah. Ya. So the mixed variance identify the amount by which the actual proportion differs from the standard. So ya, kita nak tengok ya proportion dia tu. Ya, kalau maknanya ada variance, berarti terdapatlah perbezaan di antara actual dengan standard. So jadi kalau standard tu sepatutnya satu yang ideal, maknanya bila pelaksanaan tu tak menepati standard, maknanya berlaku pembaziran dan mungkin output juga tidak menepati spesifikasi. Okay. So the mixed variance is calculated as the difference between the actual total quantity used in the standard mix and the actual quantities used in the actual mix, valued at standard cost. Jadi kalau kita tengok kat sini, dia akan bandingkan actual total quantity used in the standard mix. So maknanya kita nak tengok quantity input yang sepatutnya. Jadi dia akan guna standard mix. Ya, maknanya nisbah contohnya macam telur tadi, kalau standard mix dia kata 30, 40, 30% telur, 40% tepung, and then 30% margarine. So dia akan darabkan dengan actual output. Ya, actual output tu maknanya berapa kg kek yang telah kita keluarkan lah. Jadi sepatutnya you guna berapa. Dan dia akan compare dengan actual. Actual maknanya actual quantity lah. Actual quantity sebenar yang you pakai. So telur dah 4 biji, tepung dah 600 gram contoh lah gitu. Ya. Tapi amount akhir dia akan darab dengan standard cost, ya, ataupun standard price. So nanti kita tengok pengiraan dia. Okay. So a favorable material mix variance would suggest that a higher proportion of cheaper material is used. So maknanya dia favorable. So mungkin dari segi komposisi bahan-bahan tu dia dah berbeza, tapi akhirnya dia dapat variance campuran yang memuaskan. So highly likely apa yang berlaku ialah barang ataupun bahan yang murah dia dah guna terlebih, bahan yang mahal dia guna terkurang. Hence reducing the overall average cost per unit. So that can happen. So kita tengok contoh later. An adverse material variance maknanya sisihan ataupun variance campuran bahan yang tidak memuaskan. Okay, unfavorable. Adverse ni maknanya unfavorable. Alright, indicates that more of the expensive materials were used in the actual input. So maknanya bahan yang mahal tu kita dah guna lebih. Berbanding dengan standard. Okay. Material yield variance ataupun variance output. Okay. Yield variance identifies if the input in total are greater or less than expected for a given output. Okay. So yield variance ni dia mengukur dari segi output. Contoh macam kita buat kek tadi, kita akan masukkan input telur, tepung, margarine, katakan kita ukur dalam bentuk kg. Kita dah say kita timbang je semua 1 kg, tapi kek yang kita hasilkan adalah 800 gram. So itu mengikut standard. So mungkin bila kita dah bakar, air dah evaporate, dah kering, so kek menjadi lebih ringan lah. Okay. Jadi bermakna kita katakan bahawa output kita, kalau 1 kg tu 100% input, output kita is only 80% lah. Sebab kita hanya dapat produce 100 gram saja, 800 gram saja. So jadi output 80%. Tapi bila sampai kepada actual, mungkin kek kita terlebih ringan, terlebih bakar. So mungkin jadi 700 gram saja. Ataupun pada input yang sama, kek kita lebih berat. Output kita lebih berat. So instead of 800 kg dah jadi 900 kg pun boleh juga. Jadi dia mengukur output di situ. Boleh juga kita gunakan untuk buruh langsung. So contoh dengan contoh tadi kita katakan sepatutnya buruh spend 30 minit untuk mengadun dan 10 minit untuk preparation sebelum bakar. So therefore in total is 40 minutes. So ikut standard, kalau buruh dah spend 40 minutes, maka kek yang akan dihasilkan adalah 800 gram.
Itu ikut standard. Tapi bila sampai kepada actual sama jugalah. Ya, maknanya dari segi output produk kita tu instead of 800 gram mungkin kurang ataupun mungkin lebih. Jadi variance ya, yield ni tak kira sama ada untuk bahan ataupun untuk buruh, dia sebenarnya mengukur output produk siap kita. Ya, bukan input tu tadi. Okay. So, the yield variance identifies if the inputs in total are greater or less than expected for a given output. So, satunya bila kita nak bandingkan yield variance, kita akan tengok yield yang sepatutnya. Maknanya kalau okay fine, dia telah menghasilkan actual output dia adalah 700 gram. Jadi kita nak tengok input dia yang dia pakai itu berapa jam, ataupun input yang dia pakai itu berapa gram telur campur tepung campur margarin tadi tu. So jadi kita nak tengok input sepatutnya at a given output. Given output tu will be actual output. Okay. Alright. So the yield variance is calculated as the difference between the standard input for what was actual output. Tu yang saya katakan tadi tu. Maknanya input sepatutnya terhadap actual output. And the actual total quantity input. Ni tadi kita kata yang sepatutnya, ini yang sebenar. Input sebenar dia berapa. Tapi of course valued at standard cost lah. Multiply by standard cost. Okay, never mind. This may be a bit unclear, but once you've looked at the calculation, then it will be easier. Okay. So the increase in yield is likely to be the result of employing more skilled labor. Ni maknanya you're referring to material yield variance. So kenapa material yield variance ni lebih bagus? Maknanya dia put less effort, tapi dapat menghasilkan output yang lebih banyak contohnya. So mungkin disebabkan oleh skilled labor. Or introducing more efficient working practices. So ataupun okay fine, dia dapat menghasilkan 800 gram juga tapi with less input. So dia dah lebih efficient. Okay. Now, adverse material. So kalau increase in yield ni maknanya favorable lah. So adverse ni unfavorable variance, tidak memuaskan. Suggest that less output has been achieved for a given input. Masuk input sama banyak seperti standard, tapi outputnya shrink. So there's a difference in output lah. So there'll be a variance, yield variance. So the total input in volume is more than expected for the output achieved. Jadi kita mungkin constantkan output dia, kita nak tengok sama ada dia efficient atau tidak macam tadi lah. Yang ni contoh di mana dia efficient, sebab dia telah guna less input. Yang ni dia telah guna more input. So the total input in volume is more. So maknanya mungkin berlaku pembaziran, macam tepung tumpah dan sebagainya. Okay. Alright. Now kita nak tengok model yang kita akan gunakan untuk pengiraan variance mix and yield ni tadi. First kita akan buat untuk bahan langsung, kemudian kita akan buat untuk buruh langsung. Okay. So this is the overall variance, expanded variance of material. Okay. So kita ada laju 1. Okay. Yang dalam font putih ni is in English. Saya seragamkan dengan kuliah 5. So kuliah 5 kita guna abbreviation in English. So kat sini pun kita akan guna juga abbreviation in English, but this will be yang in Malay lah. So saya akan sebut satu, nanti faham lah. Okay, in English first Actual price times actual quantity times actual mix. So kita tambah. Ingat tak, laju 1, everything is actual. Cuma oleh kerana kita ada elemen campuran dan elemen output, maka dia dah tambah satu lagi. So dalam kes ni adalah mix. Okay, so this in Malay, HS harga sebenar, darab dengan kuantiti sebenar, darab dengan campuran sebenar. Tu je lah. Tapi can be confused kalau in English S ni merujuk kepada standard. Okay, tak apa. Okay, ni laju pertama. Everything is actual.
And then you have the second. Second, kalau kita tengok kat sini, the price is still standard price. Okay, harga standard. So this is how I differentiate between S and S. Ya, sebab standard pun S, sebenar pun S. So in Malay very confusing. Ya, so jadi panjang sikit lah kalau in Malay, sebab yang standard tu saya tulis standard STD. Kalau S saja tu sebenar, but never mind, you can forget about the ones in Malay. Kita be consistent, ya, like the last lecture. So we can just focus on yang putih ni, ya. So SP, standard price times actual mix, actual quantity times actual mix. So kalau kita tengok ni, sebelum ni, kalau untuk bahan, yang second tu merujuk kepada belanjawan fleksibel. Maknanya kita flex kepada actual volume. So quantity and mix, so ini merujuk kepada volume lah, ya, volume input. Ya, sebab kenapa volume input, ya, sebab ini adalah variance bahan langsung. Okay. So ni dah, so okay. So now, kalau kita tengok, ya, that's another, sebenarnya kita ada 4 kolom. So this one yang the third. Okay, tengok, ya. So we have here standard price. Tengok. Ini pun laju 2, kita nak compare between laju 2 and laju 3. Laju 2 standard price, laju 3 standard price. Okay. Laju 2, ya. Item yang kedua AQ. Laju 3, item yang kedua pun AQ. Tapi item yang ketiga dalam laju 2 adalah AM, actual mix. Sedangkan, ya, item ketiga dalam laju 3 adalah standard mix. So perbezaan antara kedua-dua formula between 2 and 3 ni terletak pada mix, because one is actual, the other is standard. Lantas, ya, kita dapatlah apa yang dikenali sebagai sisihan, ya, campuran atau variance campuran, ya. Laju 2 tolak laju 3. So this is the formula lah, ya, just to hope that you can understand using same format that we did, ya, in lecture 5. Okay, sama. Okay, kemudian kita tengok laju 4. Okay, laju 4. Kita nak bandingkan laju 3 dengan laju 4. Okay, kita tengok, ya. SP sama, standard price sama. SM sama. Maknanya the mix is the same. So if the mix is the same, the variance cannot be because of mix. Tengok pula quantity. Actual quantity, standard quantity. So maknanya dia mengukur quantity. So variance quantity. Tapi variance quantity ni merujuk kepada, okay, variance output. Ya, untuk bahan langsung kita panggil variance output. Ya, so berbeza dengan masa kita buat kuliah 5 dulu. Ya. Okay. So kat mana ni? Ini adalah merupakan 2 variance tambahan. So macam mana kita nak map balik dengan apa yang kita pernah buat sebelum ini? So kalau kita map balik, kita tengok perbezaan antara laju 1 dengan laju 2. Kita tengok balik. Laju 1 dengan 2 kita belum tengok. Okay. AQ sama, AM sama. So maknanya perbezaan dia, ya, adalah disebabkan oleh price. Sebab ni actual price, ni standard price. So kalau kita tengok kat sini, betul lah, ya. So ini mengukur variance harga. Ya, dia mengukur variance harga. Alright. Lepas tu variance campuran dengan variance output ni apa? Sebab sebelum ni kita belajar variance bahan langsung terdiri pada 2. Satu adalah variance quantity, satu lagi adalah variance harga. So maknanya ini adalah variance, yep, quantity. So variance quantity is expanded. Kita pecahkan variance quantity itu jadi 2. Ya, satu adalah variance campuran, satu lagi adalah variance output. Jadi kalau kita ambil variance campuran campur dengan variance output, kita akan dapat variance quantity lah. Yakni variance penggunaan bahan langsung. Variance quantity itu merujuk pada variance penggunaan bahan langsung. Okay. Okay. Next slide, kita akan eliminate sisihan harga. Ya, kita akan eliminate, ya, variance harga ni sebab kita nak zoom in kepada variance quantity je. Sebab tajuk kuliah ke-6 ni adalah mix and yield variance. Ya, variance campuran dan output. So variance campuran dan output ni merujuk pada variance penggunaan bahan langsung sahaja. So kita nak zoom in, ya. Maknanya kita nak ambil laju 2, laju 3 dan laju 4 sahaja.
Okay, which of course, ya, saya tukar lajur 2 tu dah jadi lajur 1, lajur 3 dah jadi lajur 2, lajur 4 tu dah jadi lajur 3. Sebab yang sisihan harga kita keluarkan ya daripada analisis kita. Okay, so macam biasa, ya, so kita akan, ini adalah merupakan untuk lajur yang pertama. Kita tak bolehlah pakai, oh tadi lajur yang pertama semua actual. Betul, sebab kita masih ada sisihan harga, now dah tak ada. So dah jadi, maknanya dah flex kepada actual volume. So jadi lajur pertama kita ni dah jadi belanjawan fleksibel. Okay, so kita ada standard price times by actual quantity times by actual mix, ya, and then we have, ya, standard price-nya sama, actual quantity-nya sama. So the only difference is between the mix. So therefore, ya, kita akan dapat, kita tahulah kita akan dapat ya variance campuran, ya. And then yang ketiga, kalau kita tengok SP sama, the mix is the same but the difference is Q. So therefore kita tahulah ini adalah bersangkutan dengan output. Ya, so kita ada variance campuran, kita ada variance output. Campur kedua-dua ni kita dapat apa? Kita dapat variance quantity, ya, ataupun variance penggunaan bahan langsung. Okay. So nak dapat variance penggunaan bahan langsung ni, sama ada variance campuran campur variance output, ataupun lajur 1 tolak lajur 3. Lajur 1 tolak lajur 3. Dapat juga. Okey, kita tengok data ya untuk pengiraan. Variance campuran dan output, bahan langsung dan buruh langsung. Ya, kita akan buat dua. So, kita akan zoom in kepada bahan langsung dululah. Kita akan buat buruh langsung kemudian. Kita tengok data ya. So, kita ada bahan langsung. Okey, bahan langsung yang kita gunakan ni adalah kacang dan almond. Kita andaikan kita nak buat biscuits, ya. Kita nak buat biscuits yang diukur dalam tin lah katakan, ya. Satu tin biscuit. Okay, ataupun satu balang, doesn't matter, ya. Okay, tapi yang pentingnya kacangnya diukur berdasarkan apa? Diukur berdasarkan kepada pound. Ya, so walaupun outputnya adalah dalam tin, tapi boleh diukur juga, ya. Satu tin tu beratnya berapa, boleh juga. So mungkin kita ikut berat lah, ya. Input ikut berat, output pun ikut berat. Okay. So now kalau kita tengok kat sini, dari segi campurannya, total input adalah 160 pound ke kacang. Ya, kita nak buat biskut kacang lah, ya. Kita buat biskut kacang, kita masukkan kacang tanah, kita masukkan kacang almond. So total adalah 160 pound of inputs. Inputs tu merujuk kepada bahan langsung. Nisbah, ni standard ya, campuran standard. Nisbah standard 128, ya. So 128 pound kacang, 32 pound almond. Okey. Lepas tu kita nak tengok pula pada agihan campuran. So ini sebenarnya adalah merupakan campuran apa? Campuran standard. So inilah campuran standard kita. So macam mana kita nak dapat campuran standard ni? Okey. 128 bahagi dengan 160. Total input is 160. Kacang kita guna 128. Ya, so dapatlah 80%. Total must be, kita convert balik jadi 100%, ya. Okay. Next. Ya, 32 divided by 162. 32 divided by 160. So, kita dapat 20%. So, ini adalah merupakan campuran standard, ya, untuk input, untuk bahan mentah. Jadi, sepatutnya kita masukkan 80% kacang, 20% almond. Jadi, kalaulah kadang-kadang data dia tak bagi ni. Dia bagi campuran standard, dia bagi total input. Boleh juga nak kira yang ni nanti, which is 0.8 times 160 dapat 128, 0.2 times 160 dapat 32. So boleh juga, bergantung pada apa yang diberikan oleh data. Ya, so kadang-kadang data bagi total input and pecahan, so kita kena cari campuran standard. Kadang-kadang data bagi campuran standard dan dia bagi total input. So kita kena kira pecahan, ya, bahan mentah yang diguna. Okey. Lepas tu
kita kena darab dengan harga lah, ya, harga sepaun. So kalau kita nak guna 128 pound, so kita harga yang kita beli adalah 50 sen. So 50 sen, maka kita dapatlah harga standard ataupun cost standard RM64. Ya, untuk almond kita guna 32 pound. So harga sepaun adalah RM1. So total adalah 32. So bila kita campur dua-dua ni, kita dapat 96. 96 ni apa? 96 ni adalah merupakan cost standard input. Cost standard bahan. Okey. Okey, data seterusnya adalah berkaitan dengan output. Nampak Kita masukkan input 160 pound. Tapi output kita 120 pound. So maknanya macam contoh saya bagi tahu kek tadilah. So ni kita nak buat biskuit. So sama juga konsepnya. Masukkan banyak 160 pound. Tapi 160 pound ni kacang ni dah ada kulit dan sebagainya. So kita buang-buang kulit. Ya. And then almond ni pun mungkin ada yang tak elok dan sebagainya. So kita keluar-keluarkan. Jadi akhirnya biskuit kita lebih ringan. Satunya kita bakar juga. Ya, bakar juga akan air-air yang kita gunakan tu akan evaporate. Ya, so menghasilkan biskuit yang lebih ringan. So masukkan input 160 pound. Output adalah 120. So nisbah yield kita berapa? Ya, so nisbah yield kita adalah 120 darab dengan 160. Okay, which is output bahagi dengan input. So 75% je. Yeah. So kalau output lebih daripada input, it will be more than 100%. But in this case, it's less than our input. So therefore, it is less than 1 ataupun less than 100%. Okay. Next, kita nak cari harga standard. Ya, harga this is already harga standard, tapi kita nak cari harga standard yield, ya. Standard price, yield standard price ataupun harga standard yield. Ya, so kita guna ni lah, harga standard yield. Okay. So harga standard yield adalah cost input 96, cost input 96 bahagi dengan output. Ya, bahagi dengan output. So kita dapatlah 80 sen. Data ni kita akan perlukan nanti, ya, bila nak kira variance yield, ya, ataupun variance output. Okay. Okay, tadi kita diberikan data-data standard. So berikut adalah merupakan data-data sebenar. Ya, so ini adalah merupakan maklumat berkaitan dengan campuran sebenar bagi bahan langsung. Okay. Syarikat Malcolm Nut mengeluarkan 1,600 pound biskut kacang. Keputusan sebenar adalah seperti berikut. Ya, so okay, 1,600 pound ni adalah merupakan output, ya, output kita. Ya, kita masukkan kacang, kita hasilkan biskut. Okay. Ini adalah merupakan input-input kita tadi, ya, dan ini adalah merupakan campuran sebenar kita. So campuran sebenar maknanya kita telah masukkan 1120 plus 480. Tu campuran kita lah. So total input bahan langsung kita adalah 1,600 pound. Ya, 1,600 pound ni terdiri daripada kacang-kacang tadilah. Ya, so maknanya total 1,600. Pecahan sebenar 1120 pound, 480 pounds. Ya, almond. So kita nak tengok dari segi peratus, ya, campuran sebenar. So untuk mendapatkan peratus campuran sebenar, okay, so kita ambil, ya, total input kacang bahagikan input kacang bahagikan dengan jumlah kekacang, ya, 1,600. So 1120 divided by 1,006. So kita dapat 70%. Then untuk almond pula, so 480 divided by 1,006. So kita dapat 30%. Nampak? So ini adalah merupakan nisbah campuran, ya, sebenar.
Berbeza dengan campuran standard. Standard kata 60-40. Ya. Tapi ini dah jadi 70-30. Tu bezanya. Alright. Okay. So kalau kita tengok apa ni output ya ataupun yield. Kita masukkan input sebanyak 1600 pound bahan. Tetapi berat biskut kacang yang kita produce adalah 1300. So lebih rendah lah ya amount dia. Ya lebih ringan. Lebih ringan ya. So kenapa lebih ringan? Ya so mungkin macam saya katakan tadilah bila kita dah bakar dia jadi lebih ringan, air dia evaporate. Kita tengok kat sini, kacang 1120 pound ni mungkin termasuk dengan kulit dan sebagainya. So bila kita dah buang kulit, so maknanya akhirnya yang dah masuk dalam biskut kita, kulit tak masuk. So of course biskut kita akan jadi lebih ringan. So almond pun mungkin ada yang tak elok, ada sini. So kita keluarkan. So lagi banyak katakan bahan yang rosak pun akan menyebabkan yield variance kita akan menjadi berbeza lah daripada actual sebabkan nisbah input dengan output kita dah berbeza daripada spesifikasi. Okey, so macam mana kita nak cari nisbah yield? So maknanya nisbah yield kita adalah 1300 which is output bahagikan dengan 1600 pound which is input. So nampak ni. So, kita hanya menghasilkan 81.3% sahaja. So, maknanya instead of 1 tu maksudnya input 1600 pound. Biskut pun 1600 pound output. Tapi dalam kes ni tidak. Input ke kacang adalah 1600 pound. Output biskut hanyalah 1300 pound. Jadi, dia less than 1. Less than 100%. So, tak apa. Ini adalah standard kita. Standard kita memang macam tu. Kita tahu biskut yang dia akan dihasilkan tu lebih ringan. So, tak ada masalah. So, 81.3%. Okay. Okay. Berikut adalah merupakan aplikasi model slide 5 yang kita buat sebelum ni untuk mengira variance campuran dan juga output bahan langsung. So, seperti biasa, kita ada laju 1, laju 2, laju 3. Laju 1 ni dah jadi belanjawan fleksibel Sebab apa? Sebab laju 1 yang untuk variance harga tu kita dah keluarkan. Kita nak zoom in pada variance quantity, yakni variance penggunaan bahan langsung sahaja. Okay, so kalau kita tengok balik formula, kita ada SP flex kepada actual volume. So, AQ times AM. So, kalau kita tengok kat sini, 0.5, kita punya SP untuk kacang. Standard price untuk kacang, $1 adalah standard price untuk almond. Actual quantity of input yang kita gunakan, total is 1,600. Tapi actual mix kita is 70-30. So, times sajalah. So, in the end, kita akan dapat 1040. Okay. Next, kita akan bandingkan dengan laju yang kedua. Laju yang kedua, SP sama. AQ sama. Tapi mix tak sama. Sebab kita nak lihat sisihan campuran. So, ini adalah actual mix kita, 70-30. Tapi the standard mix is 80-20. Okay, so kita darab. So, kita dapat 160. So, maknanya kalau kita bandingkan, kita dapat sisihan yang tidak memuaskan. Sebab actual mix kita adalah lebih mahal. Berbanding dengan standard mix. So, bila actual mix dah jadi lebih mahal, maknanya cost lebih tinggi lah. So, tidak memuaskan. In fact, kalau kita tengok kat sini, nampak memang total is 100%. Total is 100%. Tapi, kacang ni sebenarnya lebih murah. So, kita telah guna less. Kita guna 70% je. Sepatutnya kita guna 80%. Okay. Almond ni mahal. Yang mahal kita dah guna lebih, 30%. Sepatutnya kita guna 20% saja. So, of course lah sisihan campuran kita akan jadi tidak memuaskan. Okay. Right. Laju ketiga. Laju ketiga semuanya standard. So, SP. So, sisihan cannot be because of SP. SM. So, sisihan cannot be because of SM. But because of quantity.
kuantiti bahan yang sepatutnya diguna dengan yang telah diguna. Okay. So AQ compare dengan SQ. So actual quantity yang telah dia guna is 1,600 pound. Yang sepatutnya dia guna untuk output kita berapa? Biscuit kita berapa? 1,300 pound biscuit. Ya. So kalau kita tengok kat sini, output kita adalah 1,300 pound. Jadi sepatutnya untuk output 1,300 pound biscuit ni, bahan mentah yang sepatutnya dia guna adalah 160 input standard multiply by output standard, divide by output standard. Ya, ini adalah output standard yang telah ditetapkan awal-awal. Ya, and then of course multiply the whole thing by output sebenar. So output sebenar 1,300 pound. Okay, so kita akan dapatlah jumlah input bahan mentah yang sepatutnya digunakan. So sepatutnya dia guna 1,733. Tapi dia telah guna 1,006. So bagus tak? Bagus tak bagus tu tak pasti. Itu kena investigate, kena rasa biskutnya dulu macam mana, bagus ke tidak. Tapi yang dari segi memuaskan, yang tidak memuaskan, kita boleh tentukan. Maknanya kita nak lihat dari segi efisiensi, dia efisien tak dalam penggunaan bahan dia. So betul lah, ya, dia lebih efisien di sini. Sebab dia guna 1,006 saja untuk menghasilkan 1,300 pound output biskut. Sepatutnya kalau untuk ikut spek 1,300 ya, output ni dia sepatutnya menggunakan 1,733, maknanya lagi banyak. Sebab dia telah guna less. So bila dia telah guna less, kita dapati bahawa sisihan kita 960 minus 1040, kita akan dapat variance output yang memuaskan. So in total, kalau kita campurkan variance campuran plus variance output, ini 80 TM plus 80 M. So there's no sisihan. Baguslah. Ya. Total sisihan penggunaan bahan langsung kosong. However, kita kena juga analyse. Kita nak lihat ya dari segi performance campuran dan performance output. Okay. So ini adalah merupakan model yang diambil daripada slide 5. Tapi model ni dia agak complicated sebab datanya banyak. So kita ada a simplified version. So nanti bila kita nak buat soalan, try to use the simplified version because that will save you a lot of time. Okay, let's look at the simplified version. So ini adalah merupakan model yang lebih ringkas. So kita ada dua je. And yet we can still get the same answer. Okay. So laju 1 adalah harga standard. Ya, harganya harga standard. Membandingkan campuran sebenar dengan campuran standard. Okay. So kita akan dapat variance campuran. Yang ini, instead of harga standard, kita ada harga standard yield. Kita akan belajar macam mana nak kira nanti. Membandingkan yield sebenar dengan yield standard. So, bila kita bandingkan yield sebenar dengan yield standard, of course, kita akan dapat variance yield. Ya, ataupun variance output. Add these two together, that will again give us total quantity variance. Ataupun variance penggunaan, jumlah variance penggunaan bahan. So, nampaknya, this is a very simplified formula. So, try to use this method. But the earlier method dalam slide 8 tadi tu saya tunjukkan juga sebab dia mudah faham. Tapi yang ni oleh kerana dia so simplified, so kita tak nampak hubungan dia tadi. That's why saya tunjukkan juga yang slide 8. Walaupun dia data dia penuh. Okay. Campuran standard, kita nak kira macam mana. Ini formula kita. Ini formula berdasarkan kepada model slide 9. Okay, campuran standard bersamaan dengan agihan campuran standard darab dengan jumlah input kuantiti sebenar. Okay, so ini adalah standard applied to actual output. Actual input. Kuantiti sebenar. Okay, so kita dapat campuran standard. Okay, so kacang, kuantiti sebenar input 1,600.
Ya, jadi kalau kita guna based on 80-20 punya percentage, which is agihan campuran standard, ya, so sepatutnya kita guna 1280 pound lah. And then based on total input 1006, agihan campuran standard 20%, sepatutnya kita guna 320 pound. So kita dapatlah ya campuran standard. Maknanya yang sepatutnya kita gunakan based on input, total input kita. Okay, so kita dah ada campuran standard, ya, CSTD. Okay. Next, ya, kita akan cari ya variance campuran, ya. Okay, so variance campuran kita apply balik formula tadilah, ya, dalam slide 9. So campuran standard campuran sebenar tolak campuran standard darab dengan harga standard. Okay. So now, campuran sebenar dah diberikan dalam data. Ya. A total of 1,600 input. Ya. 1120 campur dengan 480 pound element. So kita ambil saja daripada data. Okay. Campuran standard baru je kita kira tadi dalam slide 10. So kita ambil juga dan kita plug in kita punya formula campuran sebenar tolak campuran standard. Maknanya 1120 minus 1280 kita dapat negative 160. Negative 160 times by harga standard, ya, 50 sen untuk kacang. So kita dapat negative 180. Negative 180 as far as standard costing is concerned, when it comes to cost, a negative variance, if we begin with actual minus standard, that will give us a favorable variance. Ya, so nampak negatif, tapi sebenarnya negatif tu sebab campuran sebenar adalah lebih rendah berbanding dengan campuran standard. Jadi memuaskanlah sebab berlaku penjimatan di situ. Ya, as far as kacang is concerned. Okay, kita tengok pula untuk almond. Almond, based on data yang diberikan kepada kita, data sebenar, kita telah guna 480 pound almond. Ya, based on campuran standard yang baru kita kira daripada slide 10, ya, adalah 320. Okay. Kemudian kita tolak je lah. 480 minus 320, kita dapat positif this time. Darab dengan RM1, maka dapat 160 positif. And a positive cost variance is unfavorable. Sebab apa? Sebab kita dah guna lebih. Ya, darab dengan RM1. Mahal lah. Ya, tolak dengan 320, darab dengan RM1 juga. So, dah jadi lebih mahal. So, now variance campuran, kita kena campur dua-dua ni. One is negative, one is positive. So, bila kita campur, kita dapat ending figure kita negatif. Ya, positif. Ending figure kita is positif. Ya, sebab apa positif? Ya, sebab yang positif ni lebih besar. Positif ni tidak memuaskan, ya, take note. So that may be confusing a bit. Never mind, kita stop using negative and positive. Yeah, but that's how you add. Yeah, so one is memuaskan, the other is tidak memuaskan. So you just simply cannot ambil jadi 240, tak boleh. Yeah, so 160 plus 80 240 lah, tak boleh. Sebab satu adalah memuaskan, satu adalah tidak memuaskan. Jadi you kena subtract. Yeah. So bila you subtract, maka dia jadi 80. But to know whether this is TM or M, kena tengok antara dua ni yang mana yang lebih besar. Yang lebih besar is 160. Indikatornya apa? Indikatornya TM. Maka jawapan akhir kita must also be TM. Okay. Right. So kita nak explain, ya. So saya dah explain tadi sikit, tapi kita tengok, ya, kenapa dia tidak memuaskan. Variance campuran adalah tidak memuaskan kerana lebih elemen telah digunakan berbanding dengan standard. Ya, ni saya dah cakap tadi. Ya, dia dah guna lebih. Okay. Dia guna 30%. Sepatutnya dia guna 20% je. Dan kebetulan harga elemen adalah lebih mahal berbanding dengan kacang. So maknanya bahan yang lebih mahal telah diguna lebih. Of course lah,
ia akan menghasilkan sisihan campuran yang tidak memuaskan. Okey. Okey, kita nak fokus kepada variance output, ya, untuk bahan langsung. So formula kita kena cari yield standard dulu, ya, sebab formula kita adalah yield sebenar tolak yield standard, ya. Jadi kena cari yield standard. Yield standard adalah nisbah yield again applied to actual input, ya. Sama je dengan formula campuran tadi. So yield standard. Okay, so this is the formula, ya. Kita dah kira tadi tapi kita reproduce semula, which is total output divided by total input. Ni ini adalah biscuit kita, ya, kalau ikut spesifikasi lah, ya, untuk per unit, ya. Okay, so ini adalah merupakan standard output, ya. Ini adalah standard input. So output bahagi dengan input, kita dapatlah yield, ya, yield standard. Okay. Alright. So jawapan kita adalah 0.75 times 1600 is equals to 1200. Jadi yield standard adalah 1200, ya, untuk input 1600. Tapi actual kita berapa? Ya, actual yield kita berapa? Okay, so variance yield adalah yield sebenar tolak yield standard. Darab dengan harga standard yield. Okay, so yield sebenar kita adalah 1300. Yield standard kita, inilah 1200. Darab dengan 80 sen, kita dah kira sebelum ni. So kita dapat 80. Kenapa dia memuaskan? Sebab yield sebenar adalah lebih tinggi, maknanya output kita lebih banyak, ya. Output sebenar kita lebih banyak daripada output standard. So of course lah sisihan kita adalah memuaskan. Okay. So variance yield adalah memuaskan sebab yield sebenar lebih banyak, ya, berbanding dengan yield standard. As straightforward as that. Okay. Right. Sebelum ni, kita fokus on variance campuran dan output bagi bahan langsung. So, sekarang ni kita nak fokus kepada buruh langsung pula. Okay. So, kita akan menggunakan model yang sama ni daripada slide 5 yang lebih padat, lebih complicated tadi. Kita tunjukkan juga, ya. Okay, so kita ada laju 1, 2 dan 3. So, laju 1 adalah belanjawan fleksibel. So, kita ada standard price. Ataupun kalau untuk buruh langsung, standard rate boleh je. Ya, darab dengan kita ada actual hour, ya, jam sebenar. Ya, darab dengan actual mix. So ni campuran sebenar lah. Ya. So tak apa, kita fokus pada yang putih ni saja. Alright. Dan yang kedua, kita ada standard price. Ya. Multiply by actual hour. So yang beza antara 1 dan 2 adalah mix. Ya, laju 1 adalah actual mix, laju 2 adalah standard mix. Okay. And then of course kita ada laju 3. So laju 3 semua adalah standard. Standard price times by standard hour times by standard mix. Okay. So perbezaan antara laju 1 dan laju 2 adalah variance campuran, tapi ini adalah variance campuran buruh langsung. Okay. Kemudian kenapa ya variance campuran? Sebab perbezaan antara actual mix dengan standard mix. Okey, perbezaan antara laju 2 tolak 3, kita dapat variance yield. So ini adalah variance yield ataupun variance output untuk buruh langsung. Okey. So perbezaan kita nampak kat sini adalah dari segi hour. Ya, jam. Actual hour, standard hour. Okay, so in the end, bila kita campur dua-dua ni, sisihan campuran dengan sisihan yield, kita dapat sisihan, jumlah sisihan, ya. So jumlah sisihan bagi buruh langsung lah. Okay. Alright, ni pun sama juga. Kita tak lihat kepada sisihan kadar. Kita hanya fokus kepada sisihan kuantiti.
Ya, sisihan kuantiti ni merujuk kepada keefisienan buruh langsung. Okey. Okay. So, ini merupakan model yang lebih mudah ya untuk kita gunakan ya bagi mengira ya variance campuran dan juga variance output buruh langsung. Dia lebih mudah tetapi agak sukar untuk dipahami ya, sebab adanya elemen harga standard dan juga harga standard yield. Itu sebab saya tunjukkan juga model yang lebih banyak pengiraannya ya, tapi lebih mudah difahami pula yang itu. Okay. Right, so kalau kita tengok kat sini, kita ada harga standard ya, membandingkan campuran sebenar dengan campuran standard. Okay, so bila kita bandingkan campuran sebenar dengan campuran standard, kita akan dapat variance campuran. So campuran sebenar ni ataupun juga dikenali sebagai campuran ya, jam sebenar. Ya, so dia diukur berdasarkan kepada jam lah, jam buruh. Ya, sebab apa? Sebab kita mengira variance campuran untuk buruh langsung. Okey. Dan lajur yang kedua adalah harga standard yield. Yang ini membandingkan yield ya, sebenar dengan yield standard. Okey, jadi oleh kerana kita bandingkan yield sebenar dengan yield standard, maka kita akan dapat variance yield ya ataupun variance output ya untuk buruh langsung. So, seperti biasa bila kita campurkan variance campuran buruh langsung dan variance output buruh langsung, kita akan dapat jumlah variance ya, iaitu jumlah variance kuantiti buruh langsung. Jumlah variance kuantiti buruh langsung ni merujuk kepada keefisienan buruh langsung lah ya, yang mana kita nak ukur dari segi jam. Ya, jam sebenar berbanding dengan jam standard, tapi lebih memfokuskan kepada campuran dan juga output. Okay, so berikut adalah merupakan maklumat berkaitan dengan campuran standard ya, untuk buruh langsung. So campuran ya, so ini adalah merupakan maklumat standard. So dari segi maklumat standard, kita tengok kita ada dua kategori buruh. Satu adalah shelling dan satu lagi adalah mixing. So shelling ni I assume dikupas kulit kacang lah ya, dan juga sorting out mana-mana yang tidak ya, kacang-kacang yang tidak elok ya, so dikeluarkan dan sebagainya. Alright, yang kedua adalah mixing. So mixing ni mencampur kedua-dua adunan tadi, kedua-dua kacang bersama dengan lain-lain bahan lah, gula ya dan sebagainya. Jadi dua kategori buruh langsung di sini. So yang penting di sini kita nak tengok dari segi campuran standardnya. Jumlah input jam adalah 5 jam, terbahagi kepada 3 jam untuk shelling dan 2 jam untuk mixing. So dari segi peratusannya, kita dapat di sini 60-40. So 60% ni adalah 3 bahagi dengan 5 jam ya, dan 40% ni adalah 2 ya, 2 jam bahagi dengan 5 jam. So kita dapatlah 60-40. Okay, so ini dari segi standard ya, campuran standard. Okay, so dan kita akan darab dengan harga lah ya, ataupun kadar upah ya, standard rate ya, ataupun standard price tersebut. Tak apa je, boleh ya, standard rate. Tapi janji you faham kalau untuk buruh langsung maknanya kita merujuk kepada kadar upah ya. So kadar upah shelling RM8 banding dengan kadar upah mixing 15. So maknanya mixing ya, labor are more expensive ya than the shelling ya. Okay, and then once you multiply 3 jam darab dengan 60 sen pula. 3 jam darab dengan RM8, so kita dapat RM24. 2 jam darab dengan RM15, so dapat RM30. So kita campur ni, maka kita dapat kos apa? Kita dapat kos standard ya untuk input buruh langsung. Okay. Okey, kemudian kita diberikan data dari segi yield sebanyak 120 pound ya. So ni betul lah ya, maknanya 120 pound biskut kita. Ya, so biskut kita ada 120 pound dan yang penting di sini untuk buruh langsung kita tidak membandingkan kita tidak membandingkan pound kacang ya, sebab kita menekankan kepada buruh langsung, jadi kita bandingkan input kita adalah jam, output kita adalah pound biskut. Okey, jadi kita nak kira real yield ratio. So yield ratio
adalah merupakan output kita bahagi dengan input. So output kita dalam pound, ya, input kita adalah dalam jam. So kita dapat 24, ya, ataupun kalau convert this into times 100 ya, kita akan dapat 2400% lah. Ya, nampak besar. Okey, tak apa sebab jamnya dianggap sebagai jamnya sikit, ya. Okey, now harga standard yield adalah, ya, ini adalah merupakan cost input standard, which is cost untuk 5 jam tadi. Okay, bahagikan dengan output kita. So output kita adalah output biskut lah, tapi untuk satu portion, ya, sebab kita ini adalah merupakan maklumat standard, ya. Jadi untuk satu portion kita paling kecil kita akan produce 120 pound biskut. Jadi 50, ya, over 120 kita akan dapat harga standard yield, ya, 0.45 sepound. Okay, so next kita diberikan maklumat dari segi campuran sebenar pula. So campuran sebenar, Malcolm memproses 1,600 pound biskut kacang. Keputusan sebenar adalah seperti berikut. So kita ada macam biasa tadi, jenis buruh, ya, sebenar, shelling dan mixing. Tapi dari segi jamnya, ini total hours lah sebab we are producing 1,300 biscuits, 1,300 pounds of biscuits, ya. Jadi masa yang diambil shelling 20 jam, mixing, ya, 30 jam. So bila kita nak kira, ya, peratus campuran sebenar, ya, so kita dapat kat sini 40%, ya. Macam mana dapat 40%? 20 over 50. And then balance adalah 60%, ya, ataupun 30 over 50. So selesai kat situ. Alright. And then kita dimaklumkan tadi bahawa output kita adalah 1,300, ya, adalah berasaskan kepada jam, ya, jam input kita 50. So ini memang dah given dah sebab biskut kita adalah 1,300. Jadi kalau kita nak kira yield, ya, adalah 1,300 bahagi dengan 50 jam. Ya, so in terms of percentage, maknanya ini kita dapat lagi banyak lah, 2,600, ya, persen banding dengan standard tadi. Okay, sebelum kita mengira, ya, variance campuran, kita perlu kira campuran standard buruh terlebih dahulu. So in short, ya, CSTD campuran standard. Formula dia ialah nisbah, ya, campuran standard. So kalau kita tengok nisbah campuran standard kita adalah 60-40, ya, 60 untuk shelling, 40% adalah untuk mixing. Darab dengan jumlah jam input sebenar. So maknanya jumlah maknanya kita akan ambil jam untuk shelling campur dengan jam untuk mixing. So kita dapat 50 jam. Ya, so ini pun samalah sebab jumlah. Okay, so bila kita multiply, so kita dapat 30 jam untuk shelling, campuran standardnya. Campuran standard untuk mixing adalah 20 jam. Okay. Now that kita dah kira campuran standard, bolehlah kita bandingkan dengan campuran sebenar. So sekarang kita dah boleh kira, ya, variance campuran buruh, iaitu perbandingan di antara campuran sebenar dengan campuran standard. Darab dengan harga standard. Okay, so kita seperti biasa, kita ada shelling dengan mixing. Alright, so kita dah diberikan, ya, campuran sebenar. So 20 jam, ya, campuran standard kita dah kira tadi 30 jam. So jam sebenar adalah lebih rendah, ya, berbanding dengan jam standard. Maka kita dapat 20 minus 30, secara matematiknya minus 10 lah. Darab dengan RM8 kadar upah shelling, so maka kita dapat minus 80. So dalam kes ni memuaskan ke tidak? Memuaskan, ya, sebab apa? Sebab jam sebenar adalah lebih rendah. Ya, so maknanya seolah-olah berlaku penjimatan lah sebab dia menggunakan less, ya, labor hours. Okay, so memuaskan di sini. So kita tengok pula pada mixing. So mixing yang sebenarnya adalah 30, yang standard adalah 20. Ya, so bila kita bandingkan, kita dapat positive figure, campuran sebenar tolak campuran standard. Ya, darab pula dengan harga, kadar upah di sini lebih mahal. So kita dapat 150, ya, a positive figure. Dan kenapa tidak memuaskan?
Sebab jam sebenar kita adalah lebih tinggi berbanding dengan campuran standard. So oleh kerana itu kita dapat tidak memuaskan. So bila kita campur kedua-dua ni, satu memuaskan, satu tidak memuaskan, maka kita kena tolak. So bila kita tolak, kita dapat 70 dan indikator akhir kita akan menjadi TM. Sebab TM mempunyai value yang lebih tinggi. So variance campuran buruh langsung 70 tidak memuaskan. Okay, so dari segi penerangan, kalau kita tengok variance campuran adalah tidak memuaskan kerana lebih banyak buruh mixing digunakan berbanding standard. Nampak? Sebab kalau ikut standard, kita sepatutnya guna 20 je, which is only 40%. So 60-40. Tapi kita dah terbalik. Kita dah 40-60. Dan mixing yang kita guna banyak ni lagi mahal sebenarnya kadar upahnya. Dan kadar buruh mixing adalah lebih tinggi berbanding shelling. So of course lah kesan akhir kita menjadi tidak memuaskan. Okay, sekarang kita boleh kira variance yield buruh langsung menggunakan maklumat campuran standard dan juga sebenar. Okay, so kita lihat di sini yield standard sebab kita kena membandingkan di antara yield sebenar dan yield standard. Jadi kena kira yield standard terlebih dahulu, iaitu nisbah yield. So nisbah yield adalah merupakan standard aplikasikan kepada jumlah input sebenar. Okay, so kita kena cari nisbah yield iaitu 24. Macam mana dapat 24? So nisbah yield adalah bersamaan dengan, ini adalah merupakan output standard kita bahagikan dengan input standard kita. Jadi kita dapat 24 darab dengan 50 jam. 50 jam ni adalah keseluruhan jam sebenar input yang telah dilibatkan. Okay. So kita darab, kita dapat 1,200 pound. 1,200 pound ni apa? Ni adalah yield standard. So kita dah dapat yield standard. So boleh je bandingkan. Variance yield adalah perbandingan di antara yield sebenar dengan yield standard. Okay. So darab dengan harga standard yield. So harga standard yield pun kita dah kira sebelum ni. So 1,300 pound tolak 1,200 pound yang kita kira tadi. So darab dengan harga standard yield yang telah kita kira sebelumnya. Maka kita dapat perbezaan 100 darab dengan 0.45, maka dapatlah RM45. So RM45 ni memuaskan ke tidak? Memuaskan. Sebab apa memuaskan? Sebab yield sebenar kita lebih banyak. Maknanya kita dapat menghasilkan lebih banyak output. So of course lah memuaskan. So variance yield memuaskan kerana yield sebenar lebih besar daripada yield standard. So as straightforward as that. Okay. Right. So selesai kita mengira variance campuran dan juga variance output untuk bahan langsung dan juga buruh langsung. So ini to complete, kita dah complete kita punya variance cycle. So kalau kita lihat kat sini, kita dalam kuliah yang keempat kita buat laporan prestasi menggunakan belanjawan fleksibel, laporan prestasi lengkap. So daripada laporan prestasi lengkap tu kita ada variance belanjawan fleksibel dan juga variance volume. Okay, so variance tersebut jadi kita mulakan dengan laporan prestasi dalam kuliah 4. Kemudian kita akan membuat analisis terhadap semua variance belanjawan fleksibel dan juga variance volume itu tadi. So yang mana yang memuaskan, yang mana yang tidak. So kita kena fahamlah kenapa. Jadi analisis variance tadi tu akan mencetuskan persoalan-persoalan mengapa terdapatnya variance. So bila kita dah bertanya, kita buat investigation, maka kita dapatlah penjelasan. So berdasarkan kepada penjelasan yang kita dapat ini, kita kena buat tindakan pembetulan. So tindakan pembetulan ini sama ada mungkin implementation yang tak betul, tapi mungkin standard yang tak betul. So kalau implementation yang tak betul, maka kita kena pastikanlah apa perkara-perkara yang harus kita ambil kira untuk memastikan bahawa pelaksanaan adalah sama seperti yang kita tetapkan dalam standard. Tapi kalau standard itu sendiri yang dah tak relevan, maka standard itu pula yang harus
ditukar, ya, diubah suai, ya, dengan keadaan semasa. So once all the corrective actions has been taken, then subsequent implementation will happen. Ya, so macam biasa, lepas kita akan kutip data-data sebenar dan akhirnya kita akan membuat perbandingan semula dengan data-data standard kita. So bila kita buat perbandingan dengan data-data standard, berarti kita akan menyediakan laporan prestasi lengkap untuk period akan datang pula setelah pelaksanaan berlaku. So it's a cycle. Dan ini adalah merupakan antara kelebihan-kelebihan pengekosan standard, maknanya mengira produk kos menggunakan kos-kos standard. So kita dapat perbandingan, kita dapat buat perbandingan lah dengan data-data sebenar nanti, sebab kos standard ni adalah merupakan sasaran kita. Sasaran kita ni adalah sesuatu yang telah kita fikirkan, sesuatu yang sepatutnya ideal lah untuk kita laksanakan. Okay. And then of course perbandingan itu kita boleh gunakan untuk menilai prestasi, untuk menentukan sama ada prestasi kerja kita baik ataupun tidak baik. Okay. Dan of course at the same time dalam pengiraan variance yang menggunakan kos-kos standard ini, bila kita tetapkan standard, kita dapati bahawa kita tahulah yang mana yang rendah pada standard, yang mana yang lebih pada standard, dan yang mana yang menepati standard. So dalam management by exception, sebab banyak sangat item-item belanja, jadi kita telah tetapkan bahawa item-item yang tidak menepati standard saja yang kita akan buat investigation. Jadi dia kuranglah sedikit usaha kita dalam ataupun kos yang terpaksa kita libatkan dalam aktiviti-aktiviti penyemakan itu tadi. Okey, dan akhir sekali kita boleh gunakan untuk motivasikan pekerja. Sebab contohnya macam penilaian prestasi ni, bila kita dah menilai prestasi, akhirnya kalau pekerja itu dikatakan sebagai prestasi baik, maka kita akan acknowledge, bagi tahu dia, okey, prestasi you baik, umumkan pekerja of the month, okey, so itu akan memotivasikan pekerja. Dan on top of that, kita boleh juga mengkaitkan sistem penilaian prestasi kita dengan sistem ganjaran yang baik, reward them, bagi mereka bonus ke percutian ke. So itu juga akan memotivasikan pekerja lagi untuk bekerja dengan lebih baik. So itu adalah antara kelebihan penggunaan cost standard. Okay. Right. Now, saya dalam management by exception, kita katakan bahawa okey, kita akan investigate sisihan-sisihan ataupun variance yang tidak menepati standard, sama ada kurang pada standard ataupun melepasi standard. Okey. Jadi kalau semua variance yang ada perlu kita investigate, of course dia akan makan masa. Maka kita boleh tetapkan contohnya macam dari segi dollar amount. Kalau amount ringgit tu besar sangat, contohnya kita katakanlah sebarang perbezaan yang melepasi nilai 200. Kalau variance tu angkanya 200 and above, dan kita kena investigate. Jadi kuranglah sikit. Jadi variance-variance yang kecil-kecil tu kita just ignore. Ataupun berdasarkan kepada percentage. Sebarang variance yang melebihi daripada 5%, barulah kita akan investigate. Jadi yang kurang daripada itu, kita boleh ignore. Sebab kita andaikan dah hampir dah sama dengan standard. So kita boleh biarkan. So itu adalah antara perkara yang kita boleh lakukan lah untuk memastikan bahawa tidak terlalu banyak aktiviti siasatan yang perlu kita lakukan. And then of course recurring variance. Recurring variance pun kita kena tengok juga. Tiap kali item ni mesti ada variance, especially kalau variance-nya besar-besar, pun kita kena investigate. Okay. Sebab topik kita ni is what clues help me to determine the variance that I should investigate. So trend, so berdasarkan pada trend, so kita tengoklah trend, semakin naik, semakin naik, semakin naik, so maknanya semakin besar, semakin besar, semakin besar. So maknanya we are not improving on things lah. So that again needs to be investigated. Okay, controllability. So maknanya you have to identify, kita menilai prestasi pengurus tersebut dan senantiasa ada variance. Okay, so adakah tanggungjawab pengurus berkenaan? So mungkin tidak. Mungkin salah satu kosnya adalah kos sewa ruang. Kos sewa ruang itu adalah berdasarkan kepada keluasan ruang. Dia tak boleh kawal keluasan ruang sebab it's already dedicated for that function.
So maknanya setiap bulan sama je. Ya, so kita expect dia dapat efficient, dapat kurangkan. Mana nak kurangkan sebab cost saver adalah bersifat tetap. So kena tengok. Ataupun contohnya bil elektrik. Bil elektrik dia berubah-ubah mengikut penggunaan. Lagi banyak guna, lagi tinggi kilowatt hour-nya. Namun begitu, mungkin meternya dikongsi, ya, dikongsi bersama dengan jabatan-jabatan lain. Jadi kalaulah jabatan itu efisien sekalipun, tapi kalau jam kilowatt yang terkumpul dalam meter tu adalah hasil daripada ketidakefisienan jabatan yang lain, akhirnya bila kita allocate amount yang besar, maka ya, jumlah yang diallocate itu akan menjadi besar juga. Yeah, so it's not fair, yeah, to evaluate the performance of that manager when that manager has no control over that particular expense item. Okay, so controllability ni sangat penting ya untuk tujuan penilaian prestasi. Kalau tidak, dia akan create unfair lah, ya, ketidakadilan. Okay, favorable variance. Favorable variance ni pun kena pastikan. Macam contohnya macam kita tengok kes tabung darah, ya. So this is a very classic case di mana a favorable variance needs to be investigated because it's very large. Yeah, it is very large. So it doesn't mean that favorable variance is a good variance. Ya, jadi kita pastikan ya, kenapa tak ikut standard ni sebab kita dah tetapkan standard. So standard tu sepatutnya dah cantik dah ideal dah, tapi masih ada variance. So regardless as to whether it is a favorable or unfavorable variance, yeah, it needs to be investigated. Yeah, if, for example, it is a recurring variance, and of course the size is large. Yeah. So akhirnya, to investigate or not to investigate, yeah, is based on cost-benefit analysis. So kalaulah maknanya kita investigate banyak, costnya akan meningkat. Tapi kita kena bandingkan, ada manfaat ke tidak yang kita investigate ni? Takutnya kita investigate dan kita dah rekod tapi kita tak tengok pun. Ya, dan kita tak lakukan pun penambahbaikan. So pembaziran je ya, activity investigation tu. So kena pastikan yang kita investigate tu benar-benar yang kita akan guna ya, dan kita akan perbaiki. Okay. And then kita ada setting standard. Setting standard of course ya, kita cuba ya untuk mengelak daripada berlaku pembaziran. Ya, we want to be efficient. So Six Sigma ni is actually a special technique ya, use ya. So kalau kita saya baca kat sini, is a discipline statistical based data driven approach and continuous improvement methodology ya. So it's a special methodology. Purpose dia eliminating defects ya in a product, process or service. So, kita nak hapuskan defect ya. So tujuan dia adalah untuk supaya kita lebih efisien lah ya. So Six Sigma advocates ya, sought to eliminate all defects and waste rather than continually build them up into standards. So contoh macam kita tengok nanti kita akan maknanya dalam costing kita pernah belajar pengokosan proses di mana kita incorporate defects yang kita jangkakan, sisa yang kita jangkakan ya. Malah masa kita buat penentuan ya kadar input untuk yogurt pun macam tu juga. Kita telah incorporate ya defects dan sebagainya. Masa kita tentukan kadar input untuk labor pun macam tu juga. Kita dah incorporate idle time dan sebagainya. Tak sepatutnya. Ya, because itu seolah-olah kita menggalakkan bahawa yes, these are wastage and we are building it in, yeah, and kita tak lakukan sesuatu untuk eliminate it altogether. So that's what Six Sigma does, yeah. So maknanya based on, katakan kalau kita lakukan usaha-usaha untuk eliminate this, so allowance for waste, yeah, maknanya peruntukan ya untuk waste ya, spoilage dan sebagainya that are built into standards should be reduced over time ya. So in fact kalau over time it's not just reduce but eliminate altogether ya. Maknanya kita cuba amalkan konsep zero defect ya, kecacatan berasaskan sifar lah, maknanya zero ya, catatan sifar. Okay, so that is the way to achieve excellence. Alright. Kritikan ke atas cost standard ya, kalau on top of apa yang saya cakapkan tadi dari segi incorporating defects ya. So kalau kita tengok dia kata kat sini kemungkinan tidak sesuai dalam persekitaran
moden, ya, persekitaran teknologi maju. So dalam persekitaran teknologi maju, we are talking about persaingan yang sangat sengit, ya, penekanan terhadap kualiti, penekanan terhadap efficiency, reducing our cost so that we can also reduce our price, ya, to be competitive. Okay. So dengan fokus kepada variance dan meminimumkan cost menuju, ya, kepada kualiti. Sebab dalam kat sini dia cuba nak kurangkan kos. Tapi kurangkan kos maknanya value-nya ada tak kepada pengguna. So takutnya at the expense of quality. So bila at the expense of quality, then it becomes something which is of non-value added, so we lose out dari segi competitiveness. So kita kena make sure apa yang kita betul kita akan jimatkan kos, tapi terhadap perkara-perkara yang tidak memberikan apa-apa nilai kepada pengguna. Yang memberikan nilai kepada pengguna, kita kena put more emphasis. Okay. So automation, ya, mengurangkan kos buruh dan kepentingan variance buruh. So itu yang kita katakan tadi itu mungkin tidak sesuai, ya, untuk persekitaran moden. Sebab contohnya dalam persekitaran moden kita dapati bahawa is automation, ya, high tech. So reliance on labor, direct labor especially, is very much reduced. Jadi kita masih mengira, ya, standard cost variance, ya, cost buruh langsung. Tapi sebenarnya buruh langsung tu dah sangat insignificant. Jadi mungkin tidak relevan pun untuk kita mengira standard, ya, bagi buruh langsung anymore. Okay. So that's why in most cases kita combine saja dengan overhead. Kita jadi kita dapatkan rate untuk kos penukaran, ya, ataupun conversion, ya, conversion rate. Okay, and then pengupasan standard mungkin tidak boleh diaplikasi dalam operasi perkilangan fleksibel, ya, dengan keluaran, ya, berjangka hayat pendek. So sometimes kita dapatikan disebabkan oleh teknologi, ya, maka produk berkembang dengan pesat, ya, so mudah sangat jadi obsolete. Ya, so bila produk tu mudah sangat jadi obsolete, berarti hayat usia sesuatu produk tu sangat pendek. So bila hayat usia sesuatu produk tu sangat pendek, kita masih ada standard kita tu mungkin tak valid sebab nanti kita hanya ada standard saja tapi produk tu dah tak wujud. Ya, so therefore emphasis kita is always, ya, on penambahbaikan. Yeah, improving, innovating the product. So the standards must always be changed. Yeah, jadi because usually dalam pengupasan standard ni, a particular standard may be used like 2-3 years. So you can still go back to the standards that has been set 3 years ago. Yeah, tapi dalam teknologi perkilangan moden tak boleh lagi dah. Yeah, it's so volatile. Yeah, it keeps changing. Okay. Right, and on top of that, kalau kita tengok kepada standard costing, indikator-indikator untuk menilai prestasi kita adalah indikator variance quantity, ya, variance harga, ya. Whereas, ya, dalam teknologi perkilangan termaju banyak lagi indikator-indikator, ya, yang sesuai digunakan. Sebenarnya topik ni kita akan buat, ya, dengan lebih detail dalam a more advanced lecture, a more advanced course, which is seminar perakaunan pengurusan, ya. So saya go through secara secepat saja. Okay, so dari segi operational control, we need to control raw material and scrap, inventory control, ya, machine performance, ya. So tapi dalam variance yang kita buat tadi tu semua ni tak ada. Sebab sebenarnya indikator-indikator ni critical, ya, sangat critical, ya, di dalam advanced manufacturing technology. Production and delivery, ya, dapat kita deliver on time ataupun tidak, ya, productivity meningkat ke tidak, and of course dari segi innovation. So ini adalah contoh-contoh yang kita zoom in lah, ya, material and scrap. Apa indikator-indikator yang kita anggap sesuai, ya, untuk kita gunakan bagi mengawal, ya, material and scrap. So macam lead time, cost of scrap dan sebagainya. So ini adalah merupakan indikator yang sesuai untuk kita kawal inventory, seperti turnover ratio, number of inventory items, ya, banyak sangat, ya, dan sebagainya. And then kita ada juga untuk control machine performance. So kalau untuk control machine performance, kita kena lihat, ya, indikator-indikator yang sesuai seperti downtime, ya, usage rate, setup time, ya. So kalau setup time banyak sangat, ya, lama sangat, then of course that is bad, ya, it's a bad machine that requires, long setup time. And then product quality, so indikator yang sesuai untuk kita mengukur product quality adalah seperti warranty claims, ya. So kalaulah maknanya warranty claims kita ada warranty period like 2 years,
tapi dalam within 2 years tu ramai sangat yang claim, ya. Claim tu maknanya produk dia produk rosak lah. So they send back, and of course when they send back during warranty period, yang menanggung kosnya ialah syarikat. Ya, so that is bad. So macam mana kita bagi warranty 2 tahun kita, tapi produk kita masih rosak, ya. So kena tengok. So customer complain, ya, defective products and then of course aspek productivity. So ini adalah merupakan antara indikator yang sesuai kita gunakan, ya. Units produced per day per employee, ya, semua kita kena detect. So there are lots more indicators, ya, that are much more relevant, ya, under today's manufacturing environment, ya, rather than using standard costing. Okay, so innovation and learning, percentage of sales from new products dan sebagainya. Okay, because this shows that you are actually innovating you punya product. Okay, this is example of indicator to measure delivery, ya, sama ada you are on time ataupun tidak. Deliver ni maksudnya deliver dalam producing dan juga dalam shipping of products, ya. Contohnya kalau kita tengok kat sini, these are the time taken, order receive, ya. Sebelum order receive, simpan dulu dalam store, sementara nak bawa keluar, nak hantar ke production floor, this is production, ya, and then this is shipping. So dah lambat. So ini pun dah makan masa, ya. And then of course you have production, ya. Dalam production you have activities that needs to be conducted and the time taken. So the time taken for processing, the time taken for inspection, inspect pula, ya. Inspect raw material, inspect work in process, and then of course inspect you punya finished goods, ya, before it's delivered to your customer. And then you have moving time. For example, you've got one station, ya, ataupun one workstation nak pass kepada workstation yang lain. Contohnya proses pengeluaran you melibatkan 5 tahap pemprosesan. So after dah complete dalam proses pertama, nak move pula ke proses yang kedua dah. These are all time taken, unnecessary, time taken and unnecessary activities that are conducted that will increase you punya cost. And then of course queuing time lah, nak tunggu, ya, sebelum produk you boleh diproses, kena make sure produk depan tu dah siap proses. So mungkin kalau produk depan tu ada masalah, then of course you are just waiting je lah, ya, sebelum produk you dapat dikeluarkan, ya. So these are basically what is known as throughput at time that occurs, ya, during production. Okay, and then these are delivery time lah of your finished goods. So delivery time ni pun penting untuk kita ukur, to make sure that produk tu tepat sampai pada tepat masa ke tangan pengguna. Tapi again, that is also dependent upon your throughput time. So kalau masa dalam kilang tu sendiri mengambil masa yang sangat lama, memang delivery akan sangkut lah. So antara indikator yang kita boleh gunakan, contohnya macam manufacturing cycle efficiency, comparing between value added and comparing between value added activities and all the activities that also include non-value added. Contohnya kalau kita tengok kat sini, ya, yang dianggap sebagai value added sebenarnya is the processing time saja. The inspection time, as far as the customers are concerned, they don't care whether you inspect ke you tak inspect. What matters to them is that the product yang they receive berkualiti. So kalau you tak inspect pun tapi produk you berkualiti, that's very good. Ya, maknanya you have high precision processing method. So yang lain ni semua adalah non-value added yang tidak memberikan apa-apa nilai kepada pengguna, tetapi tetap, ya, kalau you lakukan akan meningkatkan kos, dan akhirnya bila kos you tinggi maka harga juga akan tinggi. So bila harga tinggi, again it is non-value added to the customer. Okay, so ini indikator lah untuk mengukur, ya, delivery. Okay, and then on top of that we have other methods of to evaluate performance. Maknanya indikator yang kita boleh gunakan. Yang ini adalah balance scorecard. So dalam balance scorecard kita akan menggunakan indikator yang keuangan dan juga yang bukan keuangan, ya. So normally balance scorecard ni is good for strategic emphasis, ya, untuk menilai prestasi dari segi jangka panjang, ya. So ini juga kita akan belajar dalam kursus lain. Dan untuk itu, ya, kita dah tamat, ya, kuliah 6. So kita dah ada kuliah 5, standard costing 1.
and then kuliah 6 standard costing 2. So that will complete our lecture on standard costing. So we can then start on assignments lah. All right then. Thank you for your attention. Right. All the best.